Kuthini na wena zohlala abizama mzabana mazwi khawuleza ubizwa ndim mntana uyandizala madoda othoza thiye wam izadiye ukude masotshweni isa mntana masana kaloku zotshokazi
Besithi uzawuvuka lo bembulela unyana kaThixo angenatyala ngenxa yokuthanda umoya ngenxa yokuthanda bona emhlabeni abamgana abamqika abamazi ukuthi bamfanisa nabantu ngoba uqale wazalwa uxolo lenkosi. Amen. Ngathi ngiyayibona leyo mini umzalikazi uMaria imeko yakhe yayisithini umntwana wakhe efa ukufa komncamleyo. Uxolo lenkosi ukuthula amabheka ayithetha ngokudilika kwetempile angayakha ngezikwezithathu babecinga uthetha ngendoda ke engazi ukuthi eyona tempile ngumntu ophila ngaphakathi koleframe uba kufela umntu ngaphakathi umntu akakho ngahamba ngenyawo kanti umntu akakho ndingayincima ivemfethi ndizinxiba izipita kanti umntu angaphakathi akekho. Unyana kaThixo ukuthi uThixo ngowakhe uyakwazi ukutshintsha izinto kodwa bezaliseka isizibhalo ukuze bakholwe ukuthula amaphepha esithi ndizakufa kodwa ndiphinde ndivuke izawuvuka inhloko yakho. Uxolo lenkosi njengoba sihla sinyuka nezithuthezi nezibheke neziteksi sisithi sibheke epahleni silungise indlela yokuthi ngelinye ilanga sizawufa nathi kodwa sinethemba lokuba sizawuvuka kuba kwavuka ntano unyana kaThixo. Uxolo lenkosi ngathi ndiyabona abantwana bakaNkulunkulu ndiyazi xa kungena u-5 kunethuba elimthintayo emoyeni wam ukuqale kuhamba abantu nababotshwe ngamatyathanga nabatheni kodwa banyathela umnqamlezo namuphamkwethu uba size apha eJordani sinethemba kumnandanga ungasinyathelanga isikhambalo ngoba sikhunjuzwa ngokufa kwaKristu umnqamlezo wongamanga wawubekwe phansi siwunyathela ngeenyawo zethu ukuze sithethelwe amatyala ethu ukuze salatshwe izifo zethu xa sithe sanyathele emnqamlezweni sathinta emanxebeni kaKristu ngoba igazi namanzi esisawaphuza namhlanje aphume enxebeni kaKristu. Zalisekisa iziprofethi ngoba abaprofethi bayifumene bagcwalisa ekwenzeni kukaYesu ukuthula amaphepha. File unyana kaThixo abethelelwa ngaboni ngathi ndiyalizibha lona lisigaleza athi umntwana kaThixo inene ukuthula amaphepha umntu endinguye ekulula ukuliba uxolo lenkosi uthi wawuvuthululwa ngutata nomama ulibale ukuze unjani. Uxolo lenkosi bakusebenzele ngalamazwi aphume enxebeni lenkosi ukuze sisindiswe. Amen. Ekuseni sizawuvuka inentloko yabahlolwana sitsho sijonge esiphambanweni phezulu sisinyathela phantsi asinambane sisiphantsi ngoba kaloku ngumthi wahlala engengomyela kodwa uzawuvuka ekukukhanya njengesiphambano silayite phezulu ukuthula amaphepha. Amen. Ukuthula amaphepha. Mele uThixo KwaBaba masango nomama ithi mihle ndiyiphila emhlabeni ndingayiphilele umsizini ngoba abaprofiti ndibabonile ukuthula amaphepha. Mhlawumbi ndisazawubuzwa ngemini yam yokuphela ukuthi zingaphi iipasika kudlule emhlabeni wazawenza uveli wazawenza ngoba le nkonzo yabaprofiti Johannesburg yi-recurring decimal uvileyo namhlanje kuphinde kuvimba wakho ukuze
ngomso nawe uzoba ngumshayeli wembewu kubantu abangazi lezi zinto ukhathethe insomi athi utata uMasango ndibe mna ndisithi tata like father like son father like abethuthafanekise wentloko wenza ndibe ndithi wawutshintshwa ke mntana uba uMasango wasingenela uxolo lenkosi ithi ke le nto ukuphila kwethu emhlabeni masingakuphilela ilize lamaze ukuthula amaphepha ukuchitha imali usithi uye ematheni uthixo makasiphe indlebe ezikamoya ukuze sendekujuthuluka ingene nakwezethu intliziyo esakhele ebomini bantwana bam nizoba ngoomama Jehova nibe ngootata elicekwa ivaliwe ingcwaba iqiniwe zikhona bakhona balimi nam ndingumntu endinguye emhlabeni nawe sinebodyguards umoya katata uMjekula nomama sikulezi ndawo sihlala kuzo basigadile bayasiphilela yayingathi kuhamba kaBaba Mathuso izawuzika le nqanawa kodwa ndibona iphuluke ngamandla andinawo namazwi xa ndingubayo tata lomama nisiphileyo ngoBaba Masango ngoThixo kaBaba Mathuso sisazobona imimangaliso nakule ndawo ngamazokubonga le pasika nokuba ngaphakathi kwale nkeke yokuhlangana namndingqine ndithuvukile ebefite unyana kaMariya enguyesu kodwa kuvukeni kwakhe kunegama eliqhelengqesileyo lizulu uYesu Kristu ngokukweyisile bendingazi noba ndingaze kodwa ndiyambulela uthi ngoba umoya kaThixo uphephezela ndoba ndizathi ndisazobulela iintsuku ukweyisile ukufa uzawukweyisile ukhona kaThixo bazawutsho mama bathi uvukile entloko yamakhobayo ngoba abayazi le nto babalekile kodwa uMariya wasemagalo gama lithi uMariya egameni lam yinto ke leyo sendibona uba uThixo uzawuba ndidlalisele le nto ndake ndayihlola kwizitrato zaseBhayibhileni bantwana base-Western Cape yazabatatusono endaweni yase-England kodwa wena Will of Day wena Gatyana uyini winto bendingaye rame emgidini eyokuba besiye emgidini bendisuka eTranskei ndiyogqitha ngotata nomama hlonipha abantu ababini abakuhlombe le ndlela besikhula ngeenkonzo zabazali bethu singayazi imfihlelo yokuphila ngomoya elekomgidi indlela yami ndisithi Cape Town uxolo lenkosi kodwa abantu ababini ababambe eqekwana baprofeti nabo bathi ndiyabulela uThixo ngoba ikhona into eyenzekayo eyenziwa ithi incwadi yeBhayibhile ngomhla womgwebo unyana womntu uyawuvela ngasempumalanga ephethe umnyazi wokwela lengobozi azakohlula abalungileyo nabangalungileyo
sifuna ukuthi ke wena gadiyalo ufuna abantwana babakho ubimbewu ingathi uwele ngaphemlanhlwini ngoba kodwa umntwana wakathixo wathi uthixo ngokwakhe wapeyisukufa waphuma engcwabeni nalo mazwi nami ndisacela ubakhela ngoba iirekhodi sezigqibeke ekhaya ukuze ndingathi ngomhlawumvela benimane kuthiwa ndizibeke esikalini ndithethe intsomi ngamana nam ndingahlala ngasekuleni kwabakuthula ngalo mazwi ezintweni zonke kuleli asike nomahluko